ya Masige West magega ya makweli yobo tutukanu kunyara kwa kwenekwa asenseme yo musalia imeye wodi yo ya Masige West anaboigo koirera umwana enyaruka weme aka 15 gotigerwa chingoma chintindi nigoli tukolero mo MCW ward yo ya Masige West Jacob bagakanyara kwa gakoligania omo sangerekano yo nyara kwa koleta amababwata ni bonsi boborendi gati yabo omo DCC onyamache naboigo abagambi na abanyanyimbo bensemo eyubunenchirayemo yokoligia amachibu yomochando boburendi oyo nyareko bagakwenekiwa asensemo eyogago kwana nigo Jacob bagakanyareko bagakoboria ebitengo biri byoburendi binyareko babigo chaka anene obotukibwa bwango kegima eliko babeka byara abakagero nabali boigo banyareko bakobwaterani wasegekora ekiakyoboso kugati abamenyi bensemo eyo ya Masige West boigo nigo banyareko bakoboria serikali anene wizara yoburendi boime inyareko bagakora maonchorero nakobanganya egati abanyanyimbo abo bagenda tako bakora mirimo yabo anene asensemo eyo bunagotomanya umurikyo ito job maangi Urwasobware nike kenyoro kya Musalia gegotoka ime ward ya Masige West ebunge ya Bobasi county ya Kisii gekorokana koba egetwereru kolende ekarutwikirana asensemeyo nigo twanyora abamenyi bensemeyo bale nobororo obonene kubwatekana no komentekano kwebikoro byobusalia bila walipomwona mzee tena nilisikia akitamka Nchukua Mogende amekufa kwa kitanda. Kolende egekorogyo gwito ku mwana oyo umunyaruka naboyo gotigirwa chingoma cyo yubaraire nero umunyaruka niyo kyabiri gotigera abamenyi benseme yunobororo obonene na mayanda kagurura saro ni gochero tukanya saro ni aramanyinguka maisa ya bimbete nko bagonte nganta mache tumo bangusire konyole patient iri yalinge nyomba egera amache aramanyinguka nkanyitiga gabo Kero twaba gusanga nenka yo mwana oyo beteka gusiria obugima bwaye asenchera yobotutukano nigo bahorokya oguhichana okonene asebasaba serikali gukora obutuki bwaime linde kene kumanyekana igoro yengane yo ikiagera serikali yero ya security teyo pinonya nake yantuwaro saba security eve tightened korua tatebe korua county mpaka nsaiga somwa mwananchi ulio community policing pia inakuwa ni kale awaendi pamoja na chiefs enganairira omo MCW wodi ya Masige West Jacob Bagaka kwaligania egeikaro gyo kuligia koretsa omorembe nabo yokumanya ase obokungubore asensemo elia yoborindi ayo mwana wako kama mtoto hapa anasalala na afe siku ya leo tumefika hapa hatuna raha yoyote sababu wiki hii askari wetu walikuwa hapa Musalia just 20 meters away from the scene of crime. Liberera nigo lya bali gotira chinga kia bamenyi bensemeyo bakora unomo MCW wodi ya Masige West Jacob Bagaka baganya abanyanyimbo kurwa ase omusangirekano yo elinde babakosanga igoro ya makongo bagwetera sisi kwa heshima kubwa na hosi bidini marafiki zangu hatuna ubaya wowote naomba tu wasonge pande hii bwana sisi kwa heshima kubwa na hosi bidini marafiki zangu hatuna ubaya wowote naomba tu wasonge kidogo ili wananchi waweze kupata nafasi ya kuongea sio tunawashukuru ensemo yaye omu MCW wodi eyo nasaba abanyanyimba bukunganyiwa abagambi n'abakonyi babo okora omeremo buna ebwenerete afisa wametoka kwa uwanja bado kuna mkutano lakini watatoka Musalia kutoka leo na waende milele. Number 1 kuna mtoto ameaga na mwingine ako hospitali tunataka investigations ifanywe kwa haraka wanyo mwana for some reason wachakiri kwa banki omwana ogo osiri usalama egati okumnyoka nagai mitabo tuko nase njokuro ne bantu naye muisonde wasimambiende naye nagoite onye toko mukwana omukonyi wo mu county commissioner bwensemo eyo narwa ira guchikwene kibuna obutukingo chikokorubole inde komanya ekene igoro yenganeye abo gukorwa eira buna obolendi mbo chigotingirwa asensemeyo wakubwa na mefaulu tuko na hakika atafanya hii ya Sharon and the two suspects we have uchunguzi kiisha watapelekwa kotini
na watastakiwa. Kuanzia leo tutatengeneza timu ya kufanya patrol kutoka Nyamachi. Tutakuja tufanye baraza ya kuteua community policy, alafu tutoe wale waovu. Ense motore negetuo ky'abanyanyimbo inse y'ekimita 50 kurwa segekole ky'obusali kyabeteke koba asebona omenyi bense mebabirwa gusaba obutuki bw'imigokorwa linde kumanya ekeni goringane nabakegero kwirirwa egetambukerio egetindi kuginko reporteria Ndizi TV Job Maangi.